itulah rumah tanggo. Ka bukik nan lah den cubo, baitu takuik di bini, kinyo bini ko indak baraun juo nyo. Hanyo pai karaoke, namo den tagan, piti tasalek-tasalek abih nyo bao. Iyo, tapi bapo lah mangecek awak, ndak ado nan ka iyo ciek alah tu. Itu den kecek nah. Sahari-hari ko ka bukik jadi yo lah, palak tarang sado den buek. Nan samak abih den tutuih. Nan imbo-imbo abih den karek sado. Ndak ado tingga imbo jalan ndak. Imbo sagapuang lah kenyak ko den tabeh juo. Kanai bangi esok ari siang awak. Yolah, lah, lah. Piti tasalek dalam lamari saketek tu, baambiak juo. Ka bana lah padi duit tu, ya. Cari bini nak kado sagapuak itu, sagapuak itu lah. Kalau bapikia nak mambunuah diri den itu ah. Nak mambunuah diri den sahari-hari, ibo di rumah, iku lauak nyo anjiang ko, den kapalo lauak, antah ka mano latak angin tu. Itu di maso itu, buah den ka mano, den ka mangapai lai. Lai babini surang pi ndak ado paroman tialah. Tok banta kain nyo tungku asai. Itu di basain badan. Urang lah, banyak bini ado dengan mana nah. Iko, nak. Hah? Di aponyo, nyo? Iko bana. Malebe-lebe. Ado. Siapo? Tambaro mah deh. Lagi dia nyo, wangi, yo. Lamo asai. Lamo asai di bini deh. Manangih eh mah. Sasak cik indak? Apo, Ton? Di apo? Hah? Apo nan bagalan? Bagalak tu. Bayangi, bayangi, anyo tengok kanai mangi tu hari. Ko lauak nan iku-iku yo nan jenggotan. Hah? Piti nan tasalek dalam lamari, habis. Kalau awak lah gaek, ti bamacam lai. Ya, itu. Ngaji lai, iku lauak lah jadi macam kapalo aje. Bapo teh tu saminggu. Saminggu babini lah basadiah. Apo lah abih kapiang deh. Nyo gilo piti tu. Hah? Untuak apo guno? Nyo pai karaoke kecek nyo bapaca-paca abih mator nyo ko deh. Bom karaoke deh. Hah? Buliah ndak ado nyo keke lai. Malawan di apo deh mota nah. Ndak pason deh nanyo. Nanyo, oh. Di mano labu? Mano labu, eh? Ini tu nah. Hah? Siko bisa mah deh mah. Iko mamanjek tu nak lah gaek aku jatuah lo ka bawah. Lah, lah, lah. Yai, ulang liak sero lai. Sero lai. Apo itu tu? Tu talompa apo bunyi, Ton? Hah? Talompa. Ciek-ciek abin lo. Tu ciek tu bilo lo malakean, ye. Eh, ya ciek abin lo. Ciek bisuak lah dilakean. Yo kele kawan utun golek. Hai! Ton! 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 Baca kampik, eh. Ah! Lah kantuik tu macam tu, lah cirik udah, Ton. Apo nan basemek ni ka kenyak? Yo agak lah gaek siko tu, basalek-salek ka sado. Yo talompa apo bajanjang yo tu? Eh, beko ni cilok urang, kini begal banyak mah. Oh, iyo. Udah baitu mah tu nah. Apo nan nyanyi tadi? Den mah kanai mangi rumah. Hah? Kanai mangi bana tu urang rumah lai karajo ka ladang tiok hari. Pakak tadi apo, Pak? Mambantu anak lah, Ton. Urang rumah nan mulai mamangin awak. Cubo dicontoh ka diri den ka, kuah. Kuah. Iyo. Dahulu lah den kecek nak je ka uwo. Hah? Ambo cirik, ha? Hah? Den cirik sabanta ko. Oh, mambasuah ci anak tadi. Ya, lah, bagai, den, bagai. Ah, betul. Ya. Mangkonyo kalau babini ti, Ya. Labiah preman awak dari inyo. Betul. Itu labiah centeng awak dinyo. Den tu apo di wori? Ha. Singo nan demi nama. Singo imbau. Singo. Singo. Iyo, iyo. Aduh. Garang den ndak pakak deh. Iyo. Garang lah mangecek. Iyo, singo kan? Ah, kanai bangi di bini di apo? Ndak ado. Hah? Sari. Gajo makan wangi tibo rumahnyo, mintak pitih pai karaoke, pitih dalam ari salek lah abih juo. Apo? Boncik anjiang, ha? Tapijak si anjiang dak? Tarombo anjiang dak? Pijak si anjiang tadi. Ndak angok dah. Ndak tarombo. Angok dak? Ndak. Apo nan mangamek-ngamek, mangamek-ngamek, bibia tabah di den ka rumah ke? Jadi mangkonyo kalau babini tu den kecekan. Dangan lalu, dangan lah mangecek lu. Iyo, iyo. Babini ti awak harus centeng daripado bini. Harus gaul awak pado bini. Inyo karaoke hobinyo. Awak apo tu, ah? Apo namo tu? Apo namo tu? Sitar. Hah? Sitar. Oh, sitar batang tu. Iyo, mirip band dia. Aku ke mana, aku ke mana, abe tu, ah. Iyo, iyo. Itu iyo. Kecekan ka. Jadi jan sampai kalah leh awak bini. Iko bagak leh bini pado awak. Pakak ka dia apo? Caliakan deh, Yen. Ndak akan ada menandingi sen nan saboderen gere. Batang ini, Bang. Iyo, busuak nak. Iyo, buncirik. Iko pindah nangok dari sinan mah. Iko minyak cik lacik. Iyo. Jadi kalau dulu den ado pernah nyo betun di bini bangi-bangi nyo. Bangi-bangi nyo gare, Yen. Iyo. Panek ati den lah kan. Itu. Den bungkuih ya, kain saruang den ni lai. Itu pegang. Den bungkuih sakotok ciek. Den bungkuih sakotok den dicabiak sado. Sudah tu den salek ne apo kutangnyo nan cabiak apo tu, nan bakabek jo tali balakuik ni. Itu kabek? Iyo. Jan dipangkule den nangih sek den ya. Jan dipangkule den. Den kok hobi sek mah, kok ado pedoman mode mah. Jan ado duit. Itu. Iyo, iyo, mangko jan dipangkule den. Awak ndak jeruk makan jeruk deh. Jan dipangkule den. Anak Tambah manis, wo. Lah kanai ati dak kan. Iyo, nan lipek-lipek saketek ko, ni jatuah. Jatuah cinta lo urang tadi. Hah? Jatuah cinta. Ndak ka tahu di cinta re. Mode apo cinta re? Mode lope. Hah? Mode lope betu je. Mode lope? Iyo. Lope re mode apo re? Bah, elok-elok. Ndak lope doh. Apo? Apo namo tu kecek anak kini? Kalepiu, apo? Ayo. Kalepiu. Iyo. Tu ah. Iyo. Jadi mangkonyo awak jan sampai patuah lai di bini. Lai tarang ah. Ka mano lah gaek ka pai ke? Sajak sanjo sampai lo sanjo baliak ndak pulang-pulang je deh. Ndak tahu dah bakarajo gaek ka deh. Mangapo lah nyo baduo-duo di sinan agak teh? Agak lain model. Bapaluak-paluak ndak katantuan deh. Kurang aja. Laki-laki bagunjiang, eh. Ndak induak-induak se bagunjiang kiro deh. Dari patang sampai kini, den cari, ndak pulang-pulang je. Awas ndak pulang. Den gado, ndak pulang den talo ya jugo ko. Mangapo namo tota sinan agak deh. Mangko ditiru diri den ke. Kalau jo bini jan salah lah. Centeng den ni pado bini. Kalau den le dibetu-betun. Sabana tu. Itu ndak sabana lai deh, yo sabana. Kalau soal bagak, bagak lah den lai. Itu. Iyo. Apo kok bagitu ujang den? Hah? Apo, Biak? Manyabuik den tadi. Baru tiba anda baru. Kurang aja. Aja buah lagi gesek agak-agak. Pulang-pulang, eh. Mangapo udah di siko, Kak? Ndak ado deh, mi ajan inyo, Piak. Apo nan udah ajan inyo? Inyo kan ndak namo patuah-patuah jo bini. Atu? Atu den ajan inyo. Jadi udah patuah jo bini. Ndak tahu pakai ajo lah, buah jam gak? Malah alang aja. Ndak ka pulang, pulang. Den talo je kau gak. Lah sanjo ari ndak jo pulang-pulang, ndak tahu jo bakarajo deh. Ndak ka pulang. Tunggu lu. Tarompa Bambang. Misi yo. Ko nak bagak di bini. Malalang lah. Itu nak bagak ka bini tu. Mati. Itulah nan kecek nutun. Maota-ota lo siko. Itu nak bagak ka bini tu, tu. Mati. Mati. Mati nangih. Mati. Tu bakakalan den. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Awak nan manggalak-galak. Ndak tantu den blaster kuat di bumi agak. Kaduo tagak sinan, ndak ka takuik den. Mantap ka tinju nan dulu kan.